Bonjour, bonjour à vous toutes et à vous tous. Là, ce soir, nous allons faire une petite vidéo assez courte, bien entendu. Nous allons faire un sirop de cresson. Donc, pour faire ce sirop de cresson, c'est pour la toux. Donc, nous allons mettre notre cresson. Donc, vous voyez, là, je prends du cresson et on va le mettre. Donc, là, je l'ai nettoyé, bien entendu, avant de le mettre. Et là, maintenant, nous allons le plonger dans l'eau. Donc, vous voyez, il y a la casserole d'eau qui nous attend, juste ici. Et nous allons plonger notre cresson. Et ce cresson va nous permettre, contre la toux, de libérer les voies respiratoires. Donc, n'hésitez pas à tout mettre, à mettre tout le cresson que vous aurez acheté. Alors, si c'est de la mâche, c'est la même chose. Alors, je suis désolée, je suis à contre-jour, vous n'allez pas vraiment bien voir. Là, je suis en train de tout mettre le cresson. Alors, si j'ai pas assez rajouté de l'eau, je vais en rajouter, bien entendu. Ça, il ne faut pas s'inquiéter. Il est possible que j'ai pas assez mis d'eau. Donc, voilà, ça, c'est le cresson qui est dans la cocotte. Alors, vous pouvez, le cresson, je vais rajouter un petit peu d'eau. Parce que le cresson, là, il va mijoter. Je vais prendre ça. Donc, comme vous avez vu, j'ai pas mis assez d'eau. Donc, je vais rajouter de l'eau. Alors, comme je tiens d'une main le téléphone, c'est pas forcément facile. Donc, là, je rajoute suffisamment d'eau. Et je vais voir qu'il y a assez d'eau. Il faut qu'il y ait à peu près 1 litre. Donc, ça, c'est du sirop de cresson. Alors, je vais, comme vous voyez, ça c'est mon cresson. Je vais encore rajouter de l'eau parce que vous voyez, je n'ai pas encore assez mis. Donc, c'est la deuxième fois que je rajoute de l'eau. Ça, c'est un sirop, comme vous avez vu. Oula, ça goûte. Oula, ça a goûté par terre. Oula là là. C'est pas grave. Donc vous avez vu qu'on a, voilà, donc on va laisser quelques minutes notre cresson imbiber. On va prendre un morceau de gingembre. C'est pas grave si votre gingembre il n'est pas, s'il est entier, on va le mettre dedans. Vous voyez, moi je prends un morceau de gingembre comme ça, je vais le mettre avec. Je vais essuyer également les dégâts que j'ai fait. Alors, comme je fume avec une main, comme vous voyez, c'est pas forcément formidable. Donc, je vais essuyer mes bêtises. Voilà. Voilà. Parce que j'ai mis de l'eau partout. Ouais, faites pas comme moi. Soyez pas quelqu'un de maladroit à ce niveau-là. Je vais essayer de pas mettre le feu. Voilà. Donc, je vais nettoyer ce que j'ai fait comme bêtise. C'est vite fait. Donc, excusez-moi. Donc voilà, notre cresson est en train de plonger. Je vais rajouter encore une gousse. Je rajoute une gousse de gingembre parce que je trouve que j'en ai pas assez. Donc j'ai mis une belle gousse de gingembre comme vous avez vu. Je vais rajouter de la cardamone. La cardamone va donner un goût légèrement épicé. Voilà, je vous montre combien j'en ai mis. J'ai rajouté de la cardamone. Je vais voir si j'en ai pas. Parce que je vais rajouter du thym. Le thym est très très bon contre la toux également. Là, nous faisons un sirop. N'oubliez pas que nous faisons un sirop. Alors, excusez-moi, tenir le téléphone et ouvrir n'est pas forcément, faire deux choses à la fois n'est pas forcément, comme vous voyez, facile pour moi. Donc là, nous rajoutons du thym.
Ça, c'est un sirop contre la toux. Hein. Alors, comme j'ai des feuilles d'eucalyptus, je vais profiter pour en rajouter. Donc ça, toujours, vous voyez, je profite d'avoir de l'eucalyptus pour en rajouter. À la fin de cette vidéo, je rajouterai également des clous de girofle. Alors, excusez-moi, du coup c'est tombé par terre, Caramel n'a pas pu prendre, j'ai du mal à ouvrir le sachet. Il aurait fallu quelqu'un qui tienne la vidéo. Bien entendu, c'est pas encore au point. Tout ça, c'est pas du tout au point. Donc on va attendre que notre, d'ailleurs notre alors on va mettre que ce soit assez puissant pour que la toux puisse se dégager. Donc vous voyez, c'est de l'eucalyptus fraîche. Donc je vous laisse regarder. Donc on va mélanger. Et je vais laisser infuser. Alors on va laisser infuser tout ce mélange. Alors si je rajoute des ingrédients, normalement c'est bon. Ça c'est le sirop. Et on va mettre un peu de sucre roux justement pour que ça se puisse bon, tu vois.